na abakwaniria abakristo bondi irimbiya more naende mogogete unatuachira mogogete ngatubune chuba erinde toche bumbondiri. Abarai mwezi mora, asante kwa kuja ili tupate kujumuika pamoja, tupate kujenga nyumba ya Bwana. Na hiyo ndio imetuleta hapa, ili Wakristo wapate nyumba nzuri, pastor apate nyumba nzuri vile ametuhubiria vizuri, ili injili ipate kuenea. Ndiposa tupate kwenda mbinguni, tuandikwe kama yule mama aliandikwa katika utabiri wa Injili. Ule alipaka Yesu mafuta na kumpanguza miguu. Tariwa pastor atawa. Igombuka tamangana amange kyara nkoraro kwanderi ichibu. Lakini rero tintaitiko kwana amange ontaitiko tebanga. Abarai abantu baminto mora. Ntunto tagetingo bomo gosetochamo. Ko tutageta abarai bali bakore gasi mwarocho musikeche msiungwaye buna akorete gasi. Ko tutagete bali bagochikwegera gokorera abantu bagusiye gasi. Abuna butogo chikobwati korumagega. Abaheshimiwa bali aba MCA motene inekidete. Mogo konya abantu baito bagusiye. Bali mokorenga lichiko gari gonko bairarenga mbiamono mzee wa kazi pamoja no Mungu na bali moro abantu na bali sabera nyumba rocho magegabwo tenena kidete chibesa chiche gaiga chikore gasi no musikongwa arabeti gusi tari waigo igo ntorgo chikobwati morayo nde bwesi ngoko baro morayo amaite go taruka igora bunanje lakini utarigo kora kende tigatobwati abarai bali bawo chikoreta magenderero asa abantu baito gusi amange mbugate lakini rero tigatokore torusia besa uno monge na mama teba totigega mbiyamona seribaga mbiyamono sana lichibu wono tigatoe umungino minto umungina Zipora ngora mara umungina karibu sana. Abantu bantu mbiyamore mwezi abarero boro bali bamanyete umurerero goramo maete mbiyamore mwezi ntuntori na mangana ande manke eto wakambia mana senge jobya wanyasaye eli akabe tunashukuru our excellence onkwayo dio renkororo iga irete kisi ya county buya agatoira buya mutaro cy'abasigari bakorendo mwaro cy'abasigari bako basombo kutanoe musabira ni mono ni maete mu mwanchete nyari bali masaba na arure nyamasivi because yo buya waki tigatokore kanisa yo monene tukanye yesekera uja togende nkambio. Asante sana, karibu.